mul on siin üks Estobuntu plaat ja mult on korduvalt küsitud, et kuidas sa oma arvutis käima panna. Nüüd näitan. Põhimõtteliselt tuleb võtta plaat ja panna DVD lugejasse. Ma arvuti on siin all. Teen lahti. Panen plaadi sisse. Lükkan kinni. Nii, järgmine sang. Tuleb teha arvutile taaskäivitus. Ehk siis inglise keeles restart. Nii, taaskäivita. Niimoodi ja nüüd võib Estobuntu ise käima minna. Aga minu puhul, nagu me vaatame, näitab mingit menüüd, Estobuntu kohe käima ei lähe. Trikk on selles, et sealt menüüst tuleb valida, et arvuti käivitataks DVD pealt. Antud juhul on see F12 meiga graaf. Ja nüüd ma saan siit valida, et arvuti käivitataks DVD seadme pealt. Valin DVD seadme, enter ja nootele. Ja mõne hetkega peaks minema Estobuntu plaadi pealt käima. Läkski. Vajutan klahvi, pakutakse menüüs võimalusi. Proovi Estobuntut ilma paigaldamata, paigalda Estobuntu ja nii edasi. Et sobitan alati kõigepealt Estobuntut proovida, vaadata, kas ta töötab arvuti peal. Ja siis, kui kõik on korras, siis võib seda paigaldama hakata oma arvutisse. Et isenäes lihtne. Et proovi.